Миңа акчаны. Мен как зритель буларак айтам, театрал буларак айтам. Еңел материал түгел. Ысынлапта. Мына миңа зрительге буларак халыкка ул аңлашылды, барып йетти. Монда һезнең талантыгыз, монда һезнең тырышлыгы. Шулай булыгыз, һау булыгыз, бар булыгыз, сезгә зур иҗади уңыштар. Өфөгә ешрак килергә кирәк. Бuna нисек һеҙҙе яраталар, нисек һеҙҙе? Мына Салауат театрының сығышын беренсе тапҡыр ҡараным, миңә бик оҡшаны. Был теманан актуаль темалар ул. Сөнки тормошта төрлө хәлдәр була. Ысынына беҙҙең прямо шундай йөрәктән аша үтте, үткәрә алдығыҙ. Беҙгә, как зритель булараҡ, беҙгә килеп етте. Миңә мөккөббән китеп ҡараным, ысынын әйткәндә, бик оҡшаны. Алла бирһә, тағын да киләсәктә күберәк Уфаға килегеҙ, юлдарығыҙ төшөп торһан, беҙ күберәк йөрөйөк һеҙҙең сығыштарығыҙға. Молодцы, нимә тип әйтәһең? Тамашасы шуны бер тына шым ҡына ултырып ҡараны, нисек ҡабул итте, уны башҡа барса. Һәр кем үҙебеҙҙең офоҡтан фекерҙән сығып ҡабул итәбеҙ. Рәхмәт барығыҙға.